nzayishira ndi umugore. Muri Amerika turigenga baba. Nishaka kugira muri Amerika turigenga. Muhora kurara bakutuza kumwamba. Murabona. Tukuri bagasa yicaye yatemaraye. Umugore avuye ku kazi no. Subiye kubona ibi ndasanze ngaho. Si wewe se bakobwa bawe. Out. Murumviramo. Sho. Murabona. Nenda zako. Jana hii. Nenda ngaruka. Nenda hii. Ukanya lisafu na 20 bag yawe sorry. Ugende. Nafati bag ugende. Sina. Nekana kubikiri kumutuni wanje. Sinda gukene mwasa wanje. Singukeneye. Kwa hiyo umefanya hivi kwa sababu mimi sijapata uraia, si ndio? Iki ugende huko niki. Ukaronka ureke. Waronkeya. Unaenda kunakibisha kwa sipati, si ndio? Ndakona nyene. Kubera ntunyumvira, yabo wanyumvira wari umugabo unyumvira. Nanzu mufasha. Sasa ukinaribisha tafaidika nini? Inyungu. Uchukoma. Nuzokwigera ukugera. Ndio lengo lako. Intumbero yanjye. Bandanye intezi. Kwa hiyo nataka kunikomesha kama watu wengine wakizao wanawaharibishia maisha yao. Ndio kulifanya mimi. Sasa nzosumbisha bajya. Ico no kugira cojo. Nzosumbisha bajya. Ndakubwire rero. Jewe. Urabona ukina. Ukina neza ntukine na jewe. Cyangwa ukanemanza ngenda kugura kamwe hariya. Ndagaterere hanyuma isafuri tugi. Umuneno kana kugura umupinyu muri haipi. Cyangwa baroma. Satani yafashe. Vizuri. Satani imfata ntifate. Imana wewe. Nusufye Imana na gato. Reka ngende rinda kandi sinkirininga sinoza nicomba na kimwe uhaguruka unyene ugende woza ivyombo. Ndarushe. Kupona kore narushe. Njoge mbesa nenda huko. Ngende. Yametosha biki. Fuki kirundi nico apfukiyemo. Ndaguhaye gasoko. Iri nigiza kangahe? Gatatu. Ijya kane nzagusohora neza. Ndakubwire rero niba uri kurankinira. Jewe sinkinishwa. Sindi babagore biriko bakinishwa n'abagabo babo babafatana iwanje. Umefika baba. Washitse wanje ururuke. Kwanza watana aiba hata kusema. Utanitoa nje kwani hii nyumba iko kwenye jina la nani? Tulikuwa tena yote. Ongea vizuri, hii nyumba iko kwenye majina ya nani? Majina ya nani? Wako kunitoa kila mnada na iuza. Udandaza he. Na iuza. Leta kwanza manzi kareba. Kiangana chete iko kwenye jina langu. Nani jina hazina liko? Hakuna jina. Nazina liko? Hakuna jina. Sawa. Naho walijana tukayikubita umunanda no iryoherwa kuko se ntereye. Ugenda wapi? Kuzoza kwishira nk'abandi bagore. Urukuranyumva. Kwa wapi kama wewe ni malaya, mimi ni malaya? Wewe utondesha ibimuza abakobwa. Mara Australia, mara hehe, mara Afrika, mara he. Ndakubwire rero. Nibaza nuje mukobwa waraye ureje mu Burundi. Kama wengine wanatongoza wanawake huku sio mimi. Mimi nakesha. Wewe utarafonuka ukaja kabla. Usione kwa sababu nimekaa na wewe umetumia nguvu ya giza. Umetumia nguvu ya giza wewe. Uja mugore mu Burundi. Yakumarira ko bahera amatagisi yanjumara. Ibi kumara. Wewe narindi. Kwanza mimi Burundi napajua. Mu Burundi. Ikihugenda ni wagiye kumushira ibihumbi. Wagaruka ngana kugenda dusubirane ukarahira. Reka ndakubwire rero. Bana siriko ndavuga meshi. Ivyo nivyo kumenya ariko nanje. Ngoma ndokora kaje nanje. Utazona nzana umugabo mu. Tembea dunia nzima sijakuumba. Sijakuumba tembea dunia nzima. Umbereza ndakubwire ari ntukamvugishe meshi. Ndarushe haguruka ugende woza ivyombo. Ama kweli. Ariko Sara alimta mmeo mfalme na kati ni mmeo kwa sababu ya heshima. Ndakuhamagara umwami wewe uri. Sasa wanawake wa leo bure kabisa. Ndakuhamagara umwami nkande wewe nduri Imana yanjye wande. Kuna mazambi ya sasa hivi. Habari kirango nsugolo mu. Wewe nenda tu pumzike huko. Ono mukristo. Umuzika. Ndakubwiye ni Amerika. Si hano muri Afrika wafata nikirira habiri. Aha turahandi. Ukira fyo. Bumvira jewe. Out. Mimi ni mwanamke.
Ineza mvyara. Kwa zona kitambua kama mwanamke. Ndumugore nkabamo n'umugabo. Sinkora nawe ukirwa wicaye. Amakweri. Abunyana gusambuza rimwe. Dunia imeisha kabisa. Dunia imeisha. Walikuwa wale wa zamani lakini wa sasa baba. Na bado vituko vitakuwa mwaka huu. Ndekanda kweli. Singiri inga bikome mali miaka 10. Arote. Utegere ukiri. Sasa mwanamke mchafu najua hivi. Sobera mwakumbu mutakuwa zidani. Wewe mwanamke mchafu. Sisi mwanamke mchafu tena. Ndio mwanamke mchafu tena. Usiweke kikuru kwa sawa nchi na watetea, tuheshimiane. Iradutetea nini? Iradutetea. Bila lengo lako tu unataka kuniweka ndani, ndio lengo lako. Ndakufungisha nyende ngenda huko wote kukutoa. Wewe sitakugusa. Ngora kurawe, shirakora kwere. Shirako ndakukiretse mbuca ndakuhamba ubona. Wewe ngo mwana kuri. Wewe nta mugabo urimwo. Nakuze naje. Nashukuru asinene. Ushimira Imana yawe yakuremye kana je. Ndakubwije. Haya basi. Yaishe nini? Urabona isani iyi. Niyo nakubangiza mu maso iyi. Iyi niyo nakubangiza mu maso. Ndio bitumbagura hasi. Ndabini wamubenda. Iyi nini? Ubusubiye gusana isani gaha. Niyo ndo kugangaza mwayo maso. Ndio bitumbagura hasi. Ndiye kubikora.